Rigereria, ase korigereria ebirogo ebi enchera bikoenanwa, probably between UDA na ODM nabio ebiama tobwate ebinene bigoshindana. Ekero okonyora bono for example ODM UDA yatang'anire korwa ekerogo gose ngochia machoge totebe kwa mfano, totebe onye Kisii county tware ko nabo biare kogamba ebiama ebi. Naye ekero next totagete gotwara chinguru machoge naye bakakorwa ganto gete gochia oo. Okay. Ase korigereria buna UDA nebuchetie ebirogo sana gochia western. Okay. Baba nere bakare goteba marute kende gochia ororo. Gose korigereria baba onye tari abanto aba ba- ba- baye aba, nabwo estepping stone yaye ya siasa kwanza. Okay. So lazima are gokora ki? Kobarutera egento eyambea. Okay. Obomaene mbori ng'aki bagusi abagusii ntobwati bomo. Ntoiyo. Ntobwati bomo. Nonya ekero twakora amaandamano kwakonyora town chinde ase egi nchiyo mono kwanyora ng'a ntwe tokorwana, kwanyora omobunge oyomo abogoreti chinkororo na oyonde abogoreti gose na aba amaandamano are genuine abanto mwachaka korwana inwe mweka. Oria omwate na okoeyaka obonyira. Kende nkeiyo. Afadhali omotiga omonto oyo akore amaandamano aye are ere akore, naye next week, Orarie naye orangerie naye ayao. orangerie ayao naye okore. Lakini tari ng'a oyo ekero agokora ng'a mocha korwana. Erio egosokia epicha embe gochia isiko. Kwanyora abagambi baito baria abakong'u gose nkorwa ODM na korwa UDA, bakomerana gose na amatanga gose naende kwegwa naende bang'eire korasana gose na amasasi. Boka abanyene naende Boka intwe abanyene. abagusii. Bono ekero omonto akorigereria risiko orore ng'a tosireri korwa nyomba na esegi chioka tobwate, nabo akomanya ng'a aba mbake roche bono na amache aya agocha gochia isiko igaa. Naroche ababunge ba ODM baumeranete, ritang'ani ababunge bonsi korwa orogongo rwa Gusii mbaumeranete ase abaseneta bare ime, Nkarora bako omogabana narenge oo bono, eh, mbaumire namo bonsi, oyo otarenge oo noyo Nyamira, Nyamira nere one ere ma kere gento ore maega, onde taiyo ogoi ogoika oo mapema. Mba nki okagete giakwanetwe aria according to you? Ekero okorire rika ebicha buna eri iga, ekero mbache bagete chibicha bakabeka emetandao, what did they talk about? Ekero ba bagusii baito bakoumire namo, mono mono buna ekero environment ere buna eye tobwate bono iga, ebinto kera omonto akonyora egento kiaye. Chances are abatimanyeti buya timbwateti mono, lakini.